Таатта народнай театра бу күннэргэ күннэри-түүннэри маннык тиҥийэн олорор. Дружба кырачааннара Бүлүүгэ икки саҥа үҥкүүнү сүрэхтиэхтэрэ. Тэтиминэн, матыыбынан оҕолорго ордук индонезийскай үҥкүү сөбүлэппит. Индонезия наһаа чэпчэкин үчүгэй үҥкүүлүүрүн хайыгын хайдах эрэ барыта кыаҕын күүстээҕин барыта үһүтэн хаалар. 16 кырачааҥҥа 32 саҥа көстүүм тигиллэн бэлэм. Хас күн аайы үҥкүүлэри ымпыктаан чочуйуу барар. Күнтэн күн долгуйуу күүһүрэн эрэ иһэр. Биһиги ынырык көрбөхтө үҥкүүлүүбүт, ылыйабыт. Но юбилейбытыгар үчүгэйдик үҥкүүлүөхпүтүн наада куоракка. Онно манна суббота уже буолар. Мин баҕа санаам диэн олох үрдүктүк аастын гына. Оҕолорго, выпускниктарга, көрөөччүлэргэ олох наһаа үчүгэй таһымнаах аастын гына баҕарабын. И бам! И раз! И два! Бу кэтэһиилээх кэнсиэргэ бастакы салайааччы Августина Кылайкинова күндү ыалдьытынан буолуоҕа. Маны тэҥэ Дружба араас кэминээҕи 217 иитиллээччитэ бар дьоҥҥо үҥкүү дьоро киэһэтин бэлэхтээри куоратынан Тааттанан бэлэм үгэнигэр сылдьар. Маҥнайгы иккис көлүөнэлэр өрүү буоларыныы көрөөччү саамай кэтэһэр дьоно. Ансаамбылга аат иҥэрбит бастакы хараҥаччылар Дружба үөрүүлээх түһүлгэтин долгуйа арыйыахтара. Бастакы көлүөнэ Чорооннооҕу үҥкүлүүбүт уонна Тааттаҕа, киэһэҥҥи Тааттаҕа диэн эмиэ саҥа үҥкүүлээхпит. Оччолорго биһи репертуарбыт эмиэ казахскай үҥкүү баар этэ. Ол иһин буоллаҕына бу казахскай үҥкүүнү биһиги сөргүтэммит, ол үҥкүүбүтүн сөргүтэммит, бу иккис көлүөнэ эмиэ үҥкүүлээри сылдьабыт. Бэлэмнэнии бөҕөтө, өрө көтөҕүллүү, үөрүү-көтүү, көрсүһүү, урукку кэмнэри санааһын буоллаҕа дии. Оҕо саас сандаар ахтылҕанын эдэр саас көмүс күннэрин эргитэр үҥкүү дьоллоох түһүлгэтэ бу субуотаҕа Тааттаҕа муус устар алтыс-сэттис күннэригэр Дьокуускайга төрүттэниэҕэ. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.